sarasademer. Lir, aser tensa kümsübo aliba, tanü tongti ojoktir Dr. Sashila Aier. Tanü tensa kümsübo aliba, Tilong Yimsüsür Chairman-i anir, meranga Yimsüsür tajungtem. Dilong Youth Association, DYA anir, members tajungtem. Yimtaba Sanaker anir, telen balala nungi tenzüker tajungtem. Jubilee Planning Committee Convener anir, members tajungtem. Aser yangi founding members tir anir, kuina ka tena lir, aser Dilong Watsü telen, aser külemi keden arurtem, Mokokchung dang arur nungjem, office nungi, aser maneni kiyong balala nungi, youth office, kuina ka arugo, aser MMC chairman, nisung tongtibang ya lir, zünger mezüngmar, ajak dang, küm 25 asenok Jubilee salem den, Tsüngrem salem, Mokokchung dang arur nungjem ajanga lemsateper. Tanü asenok iba Jubilee ya, Tsüngrem benjongmong den coincide asünung, ozü lanur telongjem burji, ta ozüba, jagaji onsara kamato. Ta asüba agi tanü ozü tir onenba, pa tanga ka nung nokdaktsü aküm nung, ni ta tongtir ka ama Mr. Tinu baba longjar, tanü iba mongka, terang yang nung, kanga dang pela, sarasadema, salem oji lemsateptsü nokdaker. Salem oji tatemba nung ashitsü. Saka ni Dilong Youth Association dang tepelaba, aser onoki jangratemba reprangba otsü angkar shiner. Kodang Dilong Youth Association ta südir, nai züba züba na Dilong Youth Association iba kisüng ka liba bilemtsüla. Mokokchung town nung lensayurji ner ka lir, aser Mokokchung town nung lenir sa asüngba, lenir rongba, lenir shimba, adokdak jagaji ya lir. Kodang küm 25 Jubilee mung ta asenoki südir asenok president jagi lua, kechisa inyaka arua lir. Tsüngremi kechi tashi lendang arua lir. Asenok kechi tashi ka jenjang nung arua lir ta asüba jaji dang nung, ta süngmangtsüka Dilong nungbo lir. Asenok kanga dang pelatsüba lir. Asenok MMC marudang MTC ta liasü. Iba MTC mapang nungjia, okula bendang yangar. Pa lenisüba, pa chairperson sür lia arudi. Tang iba jenungja melener Mokokchung Municipal Council election agir, ta süngmangtsüka agir, lenirtem shimtepra lidonga iba ma nungjia lenir ka nüngdaker. Chairperson ka nüngdaker, aji Dilong nung isa. Aji dang nung, Nagaland NSC Student Federation nunga, Dilong nung isa waler mo, odila jatwa tanaba arua ta sema kona kanga pelar ong. Dilong board moatsü tulu ako. Asenok, ano, lenmang ajunga nungji, taoba nungdang, Aor den Mokokchung town nung, aogo taoba, inyaker jima junga ta shimang sago, saka EDC asenok tebu ka nüngdaker ong de, EDC ka nüngdaker ong ta, talang ka nung ya saka, Dilong nung isa ong ya. Ya Dilong lanurtem, asenok item bilemdangtsüba lir. Tangar kibur aika lir ado saka nera matemoatsü ya mali ako. Tanü ama Jubilee nung ya asenok item moatsüji züngdangtsüla. Ni ano ajakji mezüng semer dang ashi ano zünger mezüng ma, tajungji shir meshi ma, Dilong war tongma talokor ma otsü tajung aika dang lir, lenir tajung otsü aika dang lir. Ya, bilemdang nung, asenok ajungba agi masü saka asenok tsürabur, tirtem kari, Tsüngrem temulung achitsüsa, Tsüngrem pelatsüsa ka inyakteta litsü ako ta bilemer ako, onokibo. Taji, asenok tanü lanur khuret tulutibaji, iba temoatsü ya Dilong nungi tesamadaktsü ni ta asübaji nenoki bushiangma alitsü ako aji. Aser ibaji teti asoshi Dilong nung iba temoatsü ya yujang ni ta lanurtem ajak sarasadema ibaji bushitsüba ka shisemer. Ki kirul kar, ki kirul lidi ta asünung, Dilonga taküm aküm arnem ta ina ta asüba kiyong tenüngba ajunga. Aji kentenerjibo tanurtemi atener ako saka, youth temi sa ajayanga aji anepalutepa ko de. Kikris ka lir ta asünung taküma Dilong koma ka arudai na ta tenüngba ajak kaji jembiteper. Tesüngmangtsüka, Dilong, nenok tajung ako. Aser nenok tsüngsüji, onok tenüngba kiyongi, aji arudai ko, nenoki aji teti tamadok, nenok teti lenir asütsü. Tanü ni Mokokchung Town lanur telongjem nungi yangi nokdaker jembir. Tanü Mokokchung Town lanur telongjem teraji reprangdang idang nung, foundation ji aji nung, Dilong nung sa mendaka lir ako. Tangi lenir, Yangar Namu ama, asen lenir, Serjuba ama, tongti zülur sa aruba. Constitution, first layout asüdang nungi, Dilong ward nungi nübu tena, advisors tajungtem ajak Mokokchung Town lanur telongjem ya, metongtsü meshi nung, Dilong nungi nübu jenti agia lir ako. Tanü onok Mokokchung Town lanur teinyaktsü wadang tulu aika dang nunga lir. Ajak nungji onoki tetir tajung ka liama, Dilong Youth Association jibo onok Mokokchung Town lanur telongjemi tetir ka lir ako ta onoki agir ako nenoki yamaji yaridaktsüner, maneni shisatsü nung asüngua nübu asüngua yaridaktsüner. Tanü Mokokchung Town lanur telongjem nung teinyakdak Dilong ward nungi parnok trok tashi lir. Aji nung ano tongtibangsa asen tir akümba lanu aküm All Nagaland Tribal Youth Association nung Aor nungi member ka, Mokokchung nungi Aor, aji pa ako, aji Dilong nungi sa ako. Taji, asenoki iba temoatsü ya, Tsüngrem dang nungi teti atema lidakjang ni ta asenoki sarasademtsüla. Aser tanü 25 abensar, marks agütsüdi ta asünung, excellent ji nenoki nguteta lir ako. Tanüngba 25 nungi, 50 amungtsüba nüklaji yur. Jokola iba nungjibo, na Dilong ward kisüng nung, meet kar ka ama, or len sayur ka amaji masü. Mokokchung Town ajunga, Aor ajunga, anir aotsüba. Iba nungji shisatsü agi yarir kaji asütsüba. Dilong nung onoki yimla atar ako. Nenoki yamaji litetang ni ta, kü odatsü agi, iba nungji atemer, kanga dang pelar. Teba Liyim, Dr. Sashila Aier, tang asen tesayur nem mapang agütsür. Nü o metenzükdang, Dilong Youth Association-i pelaba aser küm 25 wasü mung temaitsü lemsateper. Aküm agüja aliba yimsüsürtem, aser distinguished lenirtem koika lir, ni tenüngteta mashir mapang kümzüktsü atema. Nenoka jakdang kanga dang pelar, talisa tanü yangi iba Silver Jubilee nung kü nem iba tayimjem liba liyim jembitsüba onük agütsü nung kanga dang pelar, kanga dang talanga dang menogo. Saka onükji terabusa angar aotsü asünungji ano dang merangdaktsüner. Asen kiyonger yimya dang majung ka lir, ni iba yangi alir taji ni ya shiner. Asaprangba aser oli oli ora asüba ya asenok ya ama adoker dang senzür ya. Taji ni o metenzükdang ni aji shia tanü, tanü danga Jubilee ji asüngbo malitsü. Anungji tanübo ano minute ishika atemaji kanga dang meranga tadaktsüner ta asübaji ka mesüyongi shisemadar. 1940s nungi ozü tsüraburtem yangi arua li. Ni küm 25 jakdang ano kechisa asü iba to tatsüka shiner nenoki tali angatettsü atema. Aser iba denji külemi ano lanur telongjem nungi koba shiogo iba oda ka. Ozü Dilong indangji ni ano iba jaka shisemtsü ta süner. Aji sür külen ni yangi süa intet. Ano kena zünga ta sür külen mapa angu posting a yangi angu. Anungji ni mapa yangi dang inyak. Aser retire asogo. Aser aji oda ano taying küma yangi alir. Ta asünungji ni sa tia takatiba nibo yangi süa iner ang kü arishi piyong to yangi aliba iba rongnungji ni ka lir. Onok mapang aser ano seniors mapang nung yamai dang asü kanga dang telongjem nung dang iba kiyong ya liaro, aser talisa socially aser religiously toktepba ajak nung Dilong first mesüra bangla Mangkuyonga second bo angutsü ta asüba kiyong ka lir ya. Mezüng nungi aji onok tir mapang nunga, aser onok mapang nunga, aser aji oda tenunur mapang nunga, Dilong Youth Association ya metenzükdanga iba maji liaro. First mesüra bangla second jibo aji asen indang. Ta asüba socially, religiously, item ajak nungji activity ajak nung kanga dang takok ngua aruba kiyong ka telongjem ka lir aji nenok nem mamadaktsüner. Ano iba dakji alaka asen kiyongji kanga dang nüngtogo. Lanur telongjem lenir ya shiogo, kanga dang nüngtogo. Aji hao ta sür. Tapu ajak nung, tajung nunga, tamajung nunga nüngtogo. Anungji asapranga kanga dang liasü. Tanü iba yimyaji asenoki tera bener senzür. Asaprangji aonung shia onok activity tajungtibaji, entertainment tajungtibaji kiyong nung karbo sa zükteptsü. Ibaji jangratema sa, iba mapangjibo jangratema sa repranga ya. Tongnunga shirnok ta süba to. Saka, yangi saka ka lir ka alibaji, züktepba ya kodanga azükki züktep yonga matur asüngdona. Tsünglang leni züktep yonga alur ko ya. Asünungbo tangar kiyonger züktepba to asen kiyongi alutsü. Asen kiyonger züktepba to asen asüta asü. Iba activity jagi onok tesüngmangtsü entertain siyonga aruba imaji sa indepba lir. Aser iba mapang nung onok telongjem ano kaji. Aonung tanü asüngbo asenoki mangar dang jungar ya timba. Saka anü malu dang jungtsü ta sürsa tsürabur ajunga ya anü malu dang jungdaktsü. Anungji anü malu dang ji jungtsü. Aserbo kiyonger ajak to, ayar asangurtem ajak to, kimai senteta lenmang ya adoktsü, lenmang nung at least 1 hour bo jangrema pelateperang, senshirang, pili senbushi. Ta, kanga dang peaceful sa liaruba, iba maji liarubaji, aji tang nenoki ashidangji bilema aruyong ibaji shisemer. Anungji nüngtuku ta asüba nungji tajung nung aliasa, tamajung nung aliasa, saka item ajak jagi asenok tanü tashi, iba tashia nungerter arutsü ni ta asüba jika, kanga dang ano ya pela bilemba agi ano ajak shisemer. Tanü ondak ya tayimjem liba liyim. Koda ayimjema liba liyimtsü. Iba nung ya ni ondak trok dang inoktsü. Aser asenok kanga dang pelema mena tokar asünungji point dang ashitsü merangtsü. Anungji kü ondakji tayimjem liba liyim. Asen ward, Dilong ward, liba liyim nung, asenoki metet tsüraburtem dang masü saka lanurji shilem tuluka lir. Yangi lanurtem talisa tanü ya lanur jubilee asünungji lanurtem nenok shilem tuluka dang lir. Lanur chiaji iba tayimjem liba liyim nung, tanur chiaji milena bener kaka ama. Aser aji dang masü, lanur chiaji o tongdar kaka mesüka lir. Tanü kechi ataloker ibaji pai ano asük atema bener aotsü ambassador ka ama lir. Anungji tata shilem, tanü tata shilem kechi atar lanurtemi, aji mipa talidang reprangshitsü, na kechi atar reprangshitsü, aser aji oda tajungtiba liyonga aotsübaji nenok mapa, lanurtem mapa. Number 1, onük point ka points nungji, sobalibaren kümzüka ayuba, upholding cultural heritage. Yangi ni example kar ajanga dang shiner, asen sobaliba inyaka arubaji kanga dang ya dang, kanga dang temeja, meja mejar dang kanga dang unique. Kanga dang meja mejar, aser kechi koma meja ta aser bangla akidang, kibongtem, otsü nungdo nungdo souvenir nungdo reprangdanga, yimten indang 50 years souvenir nungdo, yangdo peria dang zülua lir. Anungji akidangbo, kibong kibong longjemer, longjemer metet pelatepa, tanurtem metet peladakja, aserbo, aji oda telongjem keta ta benjunga amung, tang lokti olura kümba yaji mesüter dang ashi. Mesüra bangla liba liyim kaji ano tsübu merakba ya kanga dang tongtibang ka liasü, anungji kechiaser tzüji tongtibangtiba, anungji tsübu tetidang merak, lenmangtem yanglushi, lenmang tuluba yanglushi, aji dang masü, ni kanga jangratembaji, kidanger o, kidanger na tsüngda nung kishi lapoka yutepba. Iba liba liyimji liasü, asen sobalibaji aji liasü. Kechiaser sobaliba ta aser bangla ya, ano ken mepa ono, ya kendenba, mesüra bangla otsü shitepba, tsüngsangba ya dang masü asüngdo. Na oa mesaba nungi tenzüker. Ne yimyatem ajak, ne inyaksangshi ajak, tulutiba tashi aji sobalibar jagi aiter asüngdo. Nai koda oa mesar ibaja ne sobaliba yongka do. Anungji ibaji, item adakji yangluba, kidanger kidanger na tsüngda nung, kishi lapokba, ya kechiba, ta onok tanur asüdang kangasa asüdang mo ya. Kechiaser tangbo ya longpanga, pei pei kishi longpanga atsübanga ayur. Saka kishi lapok. Aji kechiba ta aser bangla, lendong mapang nung kati ka kümzükteptsüba atema lapok ta parnoki shia lir. Anungji iba ama liba lirong nungji asen sobalibaji kümzük yonga aru. Item inyakyimji tade lanur shia iba asoshiji nenok guardian kaka ama lir, tandaker kaka lir. Anungji aji agizüka tarutsü asoshi koda yanglua, süta yutettsü, ibaji lanur shilem. Oshi ya asen sobaliba ka lir. Oshi, tanü asenoki Dimapur Kohima repranger bangla parnok oshi maka, asen oshi mejembir, tangar oshi dang jembir. Anungji oshi agütsüteba aobaji, ya taküm mesük. Aser sobalibar nung oshiji ya, temulungjang nung azü jajaba ama ta lir ya. Sobalibar nung oshiji temulungjang nung azü jajaba ama lir. Anungji pei oshi senbutsübaji kanga dang tongtibang, sabuang, senbuang, aser ne oshi asoshi na nema tangang. Lanurtem, iba ya kanga dang tongtibang lir, nenoki tanü tapu aika tanü joko alima melenshiba yagi joko shisatsü tena melenshir, yimyatsür ya tena melenshir, joko pei oshi to tera küpdaka jembia atsüba tong jangratemba. Anungji ner oshi atema na nema tangangma. Aser aikati na pei oshi mashibaji konang ka ama bilemerko. Kanga dang tamashi tangatetba. Pa kanga dang iba nungji kanga dang tamashi, anungji iba amaji masütsü atemaji, lanurtemi kanga dang oshi nungji akangtsüla. Cultural events and celebration. Iba nung ya, asen sobaliba amongtsümong, item ajak nung atentsü meranga, iba ajanga külem mulungjang tentetdaktsür. Kechiba amongtsümong, külemi amongtsü longjemer. Kechiba Tsüngrem mong kisama nungdo yagi Kohimabur to ali ta sür bangla, iba yagi na ka longjembaji, ka longjemba mulungjangji adokdaktsür, aser ibaji asen identity ji lir. Asen identity ji aji lir. Passing down wisdom. Ne elders tem dak, ne temaba purtemji, elders temji, taküm aliba shisatsü ta bilema. Parnokji taküm aliba shisatsü tsübu lir. Parnok den teti tantsü tapu den mapang indokang. Aser angazüktsü merangang. Aser kodang nai aji angazüktetir, na tarutsü asoshi shisatsü tsübuji akümtsü. Anungji lanurtem ibaji nenoki mamai nenok mulungjang nung yuang. Tanabuba nung, education as a tool. Shisa luyimji hatiar ka. Iba ya education kija ya, iba ya kija asoshi dang masü, saka iba yagi lokti kaji yanglutsür. Ya ni asoshi dang education ya angur masü, saka niji lokti ka nung ali nungji, ni iba contribution ji bener aor asü nungji, iba jagi loktiji yanglutsür. Education ya tashi tulu hatiar ka lir, aser iba akaba ajanga, süba iba unique identity ji talidang kümzüka yutsür. Asen identity ji, kodang education ji, asenoki, asenok dak shisatsüji, iba shisa luyimji lidir, iba jagi kümzüktsübaji, iba sense ji agütsür. Education jagi agütsür. Shisashir lanurtemi, pei aliba ward na konga lir, iba ya ne yim, ao, ni ya yim ka keter bener aru, na ka bener aru, saka asenok ajak, ni ya nir, asenok ajak yangi süainba, anungji ya ner yim. Ya ner yim asüngdo, Tilongji ner yimer ako ya. Anungji ner yim otsüji ter, ro tashi, tera tashi, süa yagi metettsü meranga. Aji sür külen, iba amaji tarutsü nung agütsüteter kaka sang. Kechiaser lanurji asenoki metet tarutsü asoshi tanishir kaka lir. Community development, lokti terenlok nung yaba me, shisa luyim aliba den temulung tepba aser nükla tajung lir bangla. Iba nung ya aika dang atener. Temulung tepba aser nüklaji lir bangla, tejangja lir bangla, lokti tangatetba agütsütsü. Anungji asen community development nung naji building block ka mesüka lir. Italung, na, building block. Italung to amentetba ki to aser akangka ayur. Anungji, nai kechi shisatsü angu, ibaji nendang na asoshi, nendang building block, bricks ya asütsü, aser ibaji kodang külemi menemtetir, meyoktetir, kiyongka, tejakleni aoba nung progress asüba nung yarisemtsü. Passing down the torch. Passing down the torch. Tangatetba, agütsütetba. Kodang temetetba den, temulung tepba lidir. Ni ya teacher ka ji to. Aiben ni ya tesayur ka asüba agi, aiben ola ori air arakzüba yagi kanga dang distract sadoker. Kodang aji saka dir kü mulungjang ya blank sadang küma adoker ya, oda oa adoker ya. Anungji iba laji aiben ataloktsü, aji nenoki tejashi. Kodang telemtetba den temulungtetbaji lidir, asen values tem uphold asütsü. Asen telemtetba, asen temulungtetba, kodang tejangja lidir, tajung mapatemji asenoki ajungkettsü merangtsü, uphold asütsü merangtsü, aser aji oda pei word terenlokji bener arutsütsü. Commitment for lifelong learning. Tulu ka azünger sang, tila ka azünger sang, nai azüngbaji, angazüknübaji, metem maneni dang or bangla, iba tangazükba, iba tejangar lir bangla, iba jagi lanurtem, iba jagi lokti ka talidang ajungkettsü. Community welfare, yangi welfare mapa nung, akidangbo social work inyakdang ya, yimten purtem dang, onokbo iba mea sadi akidang, yimten ya anir mapa inyakdang to, tetsür tebur kecha tebendang malidang mapa to inyak. Anungji kioktsü amer, mertsüng amer, kima yimdong ajak ya toa süza merakba aji bilema arur. Anungji social work inyakba ama, mesüra bangla organizing medical camps nunger lanurtemi sütettsü akok. Mesüra bangla enhancing ward infrastructure. Item ya asenoki inyaktettsü, beautification mapa nunga inyaktsü. Oi, railing ya tebur junga yanglur bangla alimaji junga adoker tati jagi. Railing tem ta kar tebur junga yanglu nungbo, wall tem ya danga tebur junga danga yu nungbo. Mesüra bangla iba la mapatem, public area nung junga inyak nungbo, iba jagi asenok development ji, asenok alimaji majungtsü masü, item amala mapa nungji lanuri amoka mapa inyaktetba. Sense of ownership. Ya kü indang, ya kü mapa, ya asenok indang. Asenok teloki ki ka asünung, mesüra bangla waiting shed ka yanglu nung, wayside toilet kar yanglu nung, mesüra bangla signboard ayu nung, iteba ajakji ya kü indang, ya ozü ki, tang painting yokdang ashi ya kanga dang joko raksar liasü. Iba maji na, tanga maji ya kü indang ta sür asenoki painting yoko ya. Iba maji, ken mapang kabo signboard ayu majung ibaji tar kechi asa ado. Saka tangbo ado anenu, aika melenshia arogo. Anungji iba maji, lanurtemi parnok nenok mulungjang nungji teti ya kü ozü indang ta. Asenok indang pei indangbo meraksar süngdo na. Anungji ya kü indang ta koda ownership ji agidir, idangji kiyong ner ward tejaklen ya aotsü. Identifying needs. Nüngdakba ajitetba, ajiteta liba limba, nüngdakba ajiteta liba limba. Yangi ward yimten aser arogo den yaritepa lanurtemi nüngdakbatemji ajiteta ya kechi, ya kong, ya koda inyaktsü ta asübatemji nenoki shisateta nenok ang tajungba asünungji shisateta yarir bangla iba jagi asen ward tuluka tajangzük angutsü. Building social network. Network ayuba ward ka telongjem nung alitsü asoshi kechi challenges arudir. Asenok ya andokoshia challenges ajurur. Kechi challenges arudir, temajakji tangatetep nung jembiteper külen inyaker bangla, aser ward ka tejaklen ya aotsü, aser iba nungji lanurtemi shilem tuluka agitet. Educational initiative. Lokti ka temaba jenjang ya atutsü atemaji education ya kadir tulutibaji lir. Anungji lanurtemi tutoring programs ama, scholarship drive ama, nenok metemer, nenok tsüngdang nung, item amalaji aja yanga inyaktepaji, ibaji kanga dang nüngdak tulu asütsü. Sustainability projects, peria litettsü mapa, peria litetba mapa, kechi mapa inyak nung, aser asen ward ya peria litsü, senepa litsü, kechi ka, nenok lanurtemi inyak nung asen ward ya peria dang alitsü, senepa dang alitsü, ibala amaji shisadang, mapaji shisadangtsüla, tati shisaagitsü. Tzü asen ward nung tzü lenmang junga lir, tzü junga arabong mali ama o ya pipeline na junga arabong masü tzübua ishika dang tasa lir. Anungji ibala ama nungji lanurtemi shilem agitsüla. Maintaining discipline. Discipline kanga dang tongtibang asenok atema, asen ward talisa, asen ward atema. Anungji discipline ward ka asütsü atemaji, aji lanurtemi mapa inyaktet. Empathy and compassion. Teyaritep aser telemsatepba. Timtem ya timtem ana ta angateta, teyari nüba mulung sentsü. Lira bangla shitakba lokti welfare mapaji aji asütsü. Aser aji lanurtem dak nungi akanger. Tati shisaagi, kiyong nung, asama mapang, asüba mapang, natural calamities arudang, tanga ama chirokba mapang ya ta südi. Ibala item ama timtem ya. Ibala ama mapa nung ya lanurtemi amoka mapa inyaktettsü. Na ni ashiba ama to, na yangi soinba, anungji na telung nunger. Anungji shiba südir sa, asüba mapang, shiba südir saka ibaji ner yimer, ner jalatem, kiyongertem aser asütsü. Anungji youthtem na ibala ama nung ya na awashi metetangma. Kanga dang ibaji discipline nga o. Anungji iba ama nungji kanga dang amoka ya inyaktsübaji nenok resolution kar pass sa litsüla. Aser ajuda iba tentetji tenteter bangla, iba jagi na lasa, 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 ner kiyongji tajungba lenmang ya anitsü. Upholding, number point pezübuba nung, upholding moral values. Kibong ka, foundation ka, takang yanglutsü atemaji, lanurtem shiadak moral values takang lir bangla yanglutettsü. Integrity in actions ta ka lir. Lanur shiadak, ochi shia, ajiser takizüktetba shisatsü lir bangla takokji. Aji ochi shiba, agizüktetba, ibaji lir bangla nenok teti takok lenmang nungji asütsü. Honesty as a guiding principle. Kechi inyakdir aka ochi shiba, aser kechi jembidir jembi aka ochi ashiba, ibaji lir bangla nenoko nenok natsünang nung temulung lemtetba tenzüktsü. Kodang temulung lemteta lidir idangji na ya lanur telokji tashi taitba dang akümtsü. Respect for others. Akümtsübutep, tangatetep, teyaritep, tashiangatep, item lokti lanurtem, item lokti nungji na teti high aura alitsü. Anungji ibaji tentettsü merangang. High aura ta, nesülen nai dakari, yes, ta shidaktsüner bangla, nai pa na leader ako, saka paji member sangja akümtsübuangma. Sür bangla na ne loktiji kodanga mechireptsü. Compassion and empathy. Lanur lokti nung lemsatep lir bangla, iba jagi compassionate, kanga compassionate lokti ka yanglutettsü. Kong angatetba litsü, kong yaritetba litsü. Cultivating virtues. Tatasa, temeim, ajemalu, item yimyatemji yanglutsü ajungshitepang. Nenoko nenok natsüng nung atasatsüba, ajungshiteptsüba. Mesüra bangla tanga yimya yanglushitsüba nung ajungshitepang. Iba ya ajanga telok nungji na jangratemtsü terur nemji adoktsü. Kanga dang longjemba ji nenoki feel asütsü. Aser aji aji lanur nenok lokti nung kanga dang ibaji kanga dang nüngdak. Moral courage, shitak aser ochi asoshibo takok tashi nokdakang, tasü dang nokdakang, aser ta ochi aser mapa tajung asoshibo na tanishir asütsü toktembangma ta asünungbo lanur telokji koda aser tashi mait asütsü. Building trust. Lokti nung tashi angatep aliba, lokti nung kodang temulung lemtepba, trust temulung lemtepba lidir, iba lokti aintsüba saji, temulung alemba ajanga nübur ka küma longjemdak kechiaser, kodang temulung lema lidir nübur ka, nüburtemji talidang longjemdaktsür. Anungji building trust nenok rongnung alitsübaji, iba limji develop asütsüba kanga dang merangtsüla. Legacy values. Moral value ji ken atema dang masü. Moral, ni aonung moral meyiptsüba ya aika tidang, line aika tidang meyipteter asüba ya asenok ajaki metaliba ya moral, moral ta tashir. Anungji iba ya ken atema dang masü, saka na kecha sang, teloka sang, iba ya guiding principles ka kümdaktsür bangla. Kü taküm nung, asen telok nung, moral values, legacy values ji guiding principles ka kümdaktsür bangla, iba jagi loktiji memetetidang anir aotsü. Number pungu poa point nungji resilience in challenges. Na, resilience in challenges. Takoksa timtem nung nokdaktetba ta meyiptsü akok. Challenges tem lir bangla taküm ka lokti kaji kodanga tejakleni jangra tema maotsü. Lanur ka tarutsü, lenir ka ama aser tarutsü tiaji angateta, kechi arudir aruaka nokdaktetba nübuji aginer. Understanding resilience, kechisa takoksa arur aji angatettsü merangba. Lendong ajurudang meyipa moi nokdaktetba. Iba ya lokti tanelaji asütsüla. Kodang takoksa timtemji arudir meyipa maotsü, nokdaktsü. Ibaji lokti nungji iba tanelaji kodang lidir, kechi arudir aruaka akoktsü. Facing local challenges. Nenok taküm nung challenges aika dang ajurur locally ajurutsü, socially, economically, culturally, politically, anogoshia nenok item challenge jenji ajurudagi. Item challenges tem nung lanurtemi nokdaktsübaji, aji kanga dang iba tanelaji agütsüla. Unity in tough times. Iba ya ward nung, asenok ward nung kodang takoksa timtem kar ajurudir idangji zep ta longjemer nokdaktsüba tanela lir. Ni ka bilemtetbaji, küm ishika ya kangabo talangkabo mao, küm ni bilem nung 15, 20 majung südi saka nenokia onokba aji nenokibo, nenok tanurtem taji nenoki memetettsü saka asen Mokokchung ya ka dang timtem tulu aika dang aru. Aser lendong tesüngmangtsü aru. Iba mapang nungji asenok ward ward nung kanga dang iba timtem atema nokdakbaji lir. Aser iba mapang nungji ward yimten nungi yimyim ka yimbaji kibong shia, milembong, pungongo, renema yuang. Kibong shia, tzü, renema yuang. Aser aji nia tena renema yuba ni bilemteter. Milembong renema yu, lendong mapang nung külemi tsükloker ayimesütsü atema iba milembongji yanglu. Kitsük kirong dang agitsü atema tzütem benena yu, iba amaji. Kanga dang timtem aruba mapang nung külemi nokdaktsü atema inyakba, iba la ama mapa nungji lanurtemi shilem mapa tulu agiteta süng. Nenoki inyakteta aji. Anungji iba amaji alitsüla. Community based solution. Community based solution. Takoksa timtem aser lendong kodang ajurudir lanur sensübur ajungai asa sentong yanglua. Nenok lanurtem, aser sensübur ajawai, tasa sentong, aser asa sentong ajak koda aser koktettsü ta yanglutsüba nungji nenok dena lir. Kechi arudir aruaka koktettsü. Iba tangatetba telongjem. Sürabangla na, tamajungji aruyonga na, komar ka kolepa liyonga asenokji kasa nungdang atutsü. Nenokia rubber band to meteta lir to, kodang atsüdir talangba kümer, saka pa original form-i aruadoker. Spring to asenoki nemdangaka, anemdangbo alur, saka pa originally form-i aruadoker. Anungji lendongji koma ka arudir aruaka na, asenji shitakba nung lir bangla original form ja ya aruadoktsü nunga. Aserbo kena anogobo na kija asang, na lokti asang, yimten asang, lanurtem asang, watsütem, tetsürtem asang, kena anogobo tangari asenokji tetsüng agi menüngshia jemjisa mapanga arutsü. Iba mapang nungji asenoki iba timtemji kokteter bangla na, ibaji resilience baji asütsü di. Tatemsa vision, mangdang. Lanurtem, nenokia, nenok telok nung kechi vision ya adoka lir? Ner telok, youth, aji nenok taji, nenok telok atema kechi mangdang ka ya adoka lir? Kechi, koda, aser koma asütsü, ner telok nunga itemji süoka jembidang alir mali. Asenokbo iba ya asenok tarutsü, iyaka aotsü asoshi mangdang südi ni ta asüba, ibalaji süoka jembidang alir mali. Ya asenoki meteti, shingai ya, iba lima nung ya, asen iba limji iba maidang lir. Shingai ya, ya ner nok agiang, ya ner ward, ner ajungtsü asoshi ya, iba ya amshiang. Mesüra bangla ner development aotsü atema iba temsen ya agiang ta, ya mashibo asenok dangi bener marutsü. First step ji asenoki agitsüla. Aseni magir bangla, aseni meshishir bangla, odangbo angati dangbo nunga nunga bener marutsü oya. First step ji asenoki agitsüba oaji. Anungji lanur telok na, ni ya shinübaji, nenok vision liang ta shibaji, nenok ya pressure group ka lir. Pressure agütsür group tajungtibaji nenok lir. Anungji government nema kechi nenoki langaka mapa inyaknü nung, mesüra bangla yimjung kar aginü nung nenoki pressure agütsüang. Government nema agütsüang, yimten nema, yangi alir yimten nema agüjang, arogo nema agüjang, süra bangla na, nai kodang pressure ja agütsüdir, idangji ang araktsütsüko, aser nenok dak iba tashiji lir ja. Nenok dak pressure agütsütsüji tashi lir ja. Aser iba jagi mapa tulu akoker ta. Anungji, mangdang tulu alitsübaji, kanga dang, ibaji kanga dang nüngdak. Saka na, mangdang ya na, odangbo meyanglur. Mangdangji mapa meren lir bangla, mangdangbo ayu, mapabo mali. Mangdangbo yadok saka mapabo meyakar. Ta aser bangla ibaji na pongmang dang asütsü. Pongmang ka dang asütsü. Ano mapabo tesüngmangtsü inyakar saka mangdang kecha maka. Future vision kecha mali. Aji ta asütsü, aji ta asütsü ta asüba inyakyim kecha mali. Ibaji sür bangla na inyakpetang inyak yonga kodanga tajangzük manguba, tesüngjang madangba, tejang madangba, mapa dang asütsü. Ano item ajakji shisadanga inyaktsübaji kanga dang nüngdaker. Tatem nung, iba kera iba tensa ka nung ya na asen tanelai, asen soul yagi langka direction ka nokdaker. Tapu ajakji, teinyaktsütemji, liba lirutsütemji, jembia lur külen, tatemsa, iba ma tensa ka nung ya, asenok tanela yagi direction ka nokdaker. Anungji lanur shiai iba tanela soul ji ajemalua grounded asütsüla, tetezü ali alutsüla. Azük nung dang meimzütsü, saka grounded sang, ali alung, ajiser külen bilemdangang. Taküm ya, asen taküm ya, takokba dang otettem malitsü asüngdo, achievement ji dang kodang malitsü ko ya. Saka kü taküm ya, kü taküm teratet ya kechi asütsü asüngdangtsüla, life meaning, ni kü life ya kechi meaning akaba ta do asüngdangtsü tim, aji masüngdangar bangla aji amajok danga kümer ko ya. Anungji, na iba lima agi kechi atema, kechi purpose ka yur iba lima agi yok angatettsü merangtsüla asen sasa. Aser külen sürangla na lenmang, kodang aji angateter asen lenmangji tashi taitba leni aotsü. Ni ka asüngdang nübaji ya lir. Dilong Ward Youth tem, Dilong Ward sensutem, asen ne identity ji kechi? Ne identity ji kechi asütsü? Koba mapa agi, koba yimya agi, ya, ni ya Dilong Ward nung ya do, ta tong süngteta nokdaktettsü. Na. Ni ya Dilong Ward aja, ni ya Dilong Ward nung ta, asenoki tokong süngteta, nema tanga tokong süngteta tetezü, nema tanga nokdaktettsü. Iba identity ji kechi, nenokia ibaji meteta lir mali. Anungji na, yadi. Tatem nung asenoki ajaki bilema arutsübaji, Tsüngrem dang sarasadema, kechi koda, koba identity nung onok aotsü, ni Dilong Ward nung ya aruba ni ta ji kü identity ji, ni koda ser kü tokong süngteta shitettsü ta asübaji, asenoki sarasadema dang asüngdangtsüla. Aser nibo bilemer na, ni aiben dang bilemdang o, aser mapatem aika, ni ya iba note ya yangludang bilemdangbaji, aya, Dilong Ward yagi yaji sütet nungbo koda jungla na ta asübaji. Dilong Ward Youth Association tembo tanü nungi, onoki asenep ya aor nisung ka ni ta ayongoktsü nunga koda süla na ta nibo kanga dang bilema dang liogo. Koda jangratemtsü ka asütsü. Ozü youth identity ji senep ya aor kaka. Ozü youth identity, onok lokteper, onoki ibabaji, onok ya senep ya aor kaka asütsü ta asübaji, sürabangla na, kechi jembia aru, kechi tayimjem liba lirutem liasü, item ajakji kaken kaken ta asenok sülen anidaktsü. Asenoki mashiyonga, nai dang iba discipline jagi aor bangla. Kodang senep ya aor ta südir nisung ka discipline sa adoker. Asenok ajaki meteta lir, kechiaser asenok ya Christian kaka. Anungji asen sasa discipline asüba discipline ji kodang südir, tayimjem liba liruremji, asenok sülenji anidaktsü. Yangji koa temer. Züng o, Wapong N Bendang Jamir, Convener, Jubilee Planning Committee. Sentong yanglurtemi, melep züng o jembitsü asoshi, mapang agütsüba atema, pelela süta, nokdaker. Jubilee dak sendakba maparen kechisa inyaka aru item ajakji aji tatongi asenok den metepelatsü asoshi iba sentong ya inoktsü asü nung, ni tatsü agi asenok den yamai lemsatepner. Temeim sentong lenir, Watsü Imnainla Imchen, Jubilee sentong nung shilem agitsübur, tongtio jembir, Dr. Sashila Aier nungi tenzüka, Tsüngremer tatemba jazüka sarasademtsü, Kongro Tiainla, Youth Mentor, MTBA, Dilong Youth Association, Tir Sangpang Lanoküm, M Sungi anir ketdangburtem, DYA nung mezüng tir, Wapong Tsüngtaluba Imchen, akümtsübo aliba MMC Chairperson Wapong Imkongchuba Pongen, Tsüngremlar Reverend Sentimern Jamir, Pastor MTBE, teti akümtsübo aliba Dilong Ward Chairman anir, aküm daket yimsüsürtem, ken ajanga aka asotsür, Sangpang Lipokmern, aser Dilong Ward Watsü Telen Tiri anir, ketdangburtem, Mokokchung Town Lanur Telongjem Tiri anir, ketdangburtem, Watsü L Sentila, Evangelistic Committee, MTBA, Mokokchung Town Ward balala nungi, Youth Associations, nung tiri anir züngsem tajungtem, tanü asenok den media metemertem ko inaka tensema lir, Dilong ward nung alir lanurtem aser temeimertem ko inaka iba sentong nung tena ali, nenok ajak dangi tamasa Dilong Youth Association Silver Jubilee Planning Committee ajanga Jubilee mung salem lemsateper. Jubilee amungtsü asoshi küm ana shi chilia Dilong Youth Association mendenti ajanga züngsem tukoi akümba luden ka shimteta Jubilee Planning cum Fundraising Committee ta tenüng jateter maparen inyaka aotsü nungloktsü. Nungloktsüba ama 29th December 2023 anogo nung Planning Committee pur mezüngbuba senden mena Jubilee sentong kechi koma inyaka aotsü lemsatepba jembia liasü. Kodang Jubilee amungtsü sentong ta südir, lokti tulu, tila ta tebendang mali, khuretbo kasa dang anungji, tang ama tensa ka nung rongsen lenmang bushitsüji kanga dang khuret tulu ta bilema onok iba tejembitepbaji ka liasü, aser aji oda ludenbur ajaki pei tebilemba shiboka jembir, tatemsa Dilong ward nung süa ainer, tesem balala nung prokshia alir, aser tang Dilong ward nung telidakburtem dang asüngdanga, pei akokba yari tenlateper iba Jubilee sentong agitsü ta lemteter mera agia tenzük. Yimlaba dak alia, kija aser kibongtemi shilem tajung agia tenla tulu agütsüba ajanga Jubilee sentong takok ngua mungtetokoni ta pelaba lemsateper. Jubilee asoshi bendanga agüja tenlartem aika dang lir saka ajakji tenüngteta tanü iba nungi lemsatsüji mapang agi mesayur asünung ajakbo aji zünga mashir saka tongtibang ka ana yamai lemsateper. Tetenlartemji asen lenir Wapong Sharingain Longkumer, Honorable Speaker, Nagaland Legislative Assembly, Wapong Imkongmar, Honorable MLA and Advisor, Minority Affairs, tenati anir, Dilong nung süa ainer, jaka balala nung prokshia alir, aser tang ward nung telidakbur koikati, mulungso tenla tulu agüja, Jubilee sentong takok ngudaktsüogo, nenok ajak dang kangasa pelaba shisemer. Nenok tetenlartem ajakbo mezüng ashiba amaji tenüngteta magütsütetba atema sasar saka Dilong Youth Association record nung teti atema otsüsa shisang shisanga zülua yutsüogo. Maneni Jubilee dak sendakba mapar nung tongtibang shilem agir, tenüng kar mejeta meshiyang mapensar asünung yamai ano lemsateper. Jubilee mung nungu yanglutsü asoshi ketdang boardtem aser committee boardtem jembiteper külen, tanü Silver Jubilee nüngtem koba sempet agütsütsülar aji asadanga jembidanger külen, aji lokti iba ya asünung tajungtiba asütsü ta asüba memento ka yanglua lir, aser iba memento ji asen lenir Mr. A. Imkongchuba, Chairman, MMC, pa aser par kibongi ibaji sponsor asü, aser iba next ji ward nung alir küm 80 dak tema koika ali, item nemji Silver Jubilee tenüng nung sempet tilala danga agütsütsübaji aji lokti lemteta, iba asoshia sponsorship takir lira bangla ta bushiyonga aodang, Mr. and Mrs. Menang Meren, Joint Director, Forensic Science Laboratory, Nagaland Dimapur, pa aser par kibongi parnok nisung 34, küm 80 teka alir asenok tamo, Dilong ward nung alirji nisung 34 lir. Parnok ajak ata sempet tajung ka menangmer aser par kibongi tenlaba aji shisemer. Jubilee program aser invitation menungtsü asoshi kanga dang mulungso tenla agia Wabong Bendangzemba aser pa kinungtsü tenati ibaji sponsor asü Mr. and Mrs. Limanungsang, Dimapur, par kibongi asenok souvenir koba tanü salaogo, iba do par kibongi menungtsür. Iba dang külemi Jubilee indang logo ka nüngdaka aküm nung Jubilee ji yanglutsü atema, memento ji yanglutsü atema, nisung ka dang asüngdang liasü aser paji I Jongpong Atsüngjanger, pai asenok Silver Jubilee indang logo ya design sütsü. Number 6-ba nung Mr. and Mrs. Imnayanger er kibongi, tanü asenok kima nung süzüka aliba, toka agi chiyongdang amshitsü asoshi canopy, stage, aserbo utensils ajunga par kinungeri angati agüja tanü asenok iba benjong nung shilem agir. Number 7-buba nung Mr. Sengkem aser par team, parnoki asenok tanü iba sentong nung satem satema ajak ka ti ka ngutepa aotsü asoshi koba light inokja lir, iba ya par team jagi sponsor asü. 8-buba nung Mr. and Mrs. Obangwati, par kibongi tanü asenok chiyongba nung shilem agitsüsa lawn aserbo salad par kibongi ernemtsüba aja shisemer. Number 9-buba nung Dr. and Mrs. Yanglu, par kibongi aser pa den külemi Mr. and Mrs. Puti, pa den külemi ano kibong kati tanü asenok koba iba podium lectern ya amshir iba ya par kibong anati yangluja asenok Dilong Youth Association nem sempet agütsüba iba atemaja pelaba shisemer. Yamaji kecha aser kibongtem koina kati tongti shilem agiogo nenok ajak dang pelaba lemsateper. Sentong nung shilem agirtem, sentong leniri anir, tongti o jembir, sarasademertem, rajem tuyur, tajungshi o jembir, saya nung shilem agirtem, kecha aser lokti ken atener, Jubilee choirtem, aser salem o jembirtem, nenok ajak pei tata shilem tajung agiba ajanga, Jubilee merakadaktsüba den külemi, Jubilee munger ajak tajangzük ngudaktsüogo ni ta pelaba shisemer. Jubilee mung tapensaba nung ajak ayimjema amungtsü mechi, planning committee den yaritepa sub committee shimtsü nüngdaka aküm nung, number 1 nung Souvenir and Certificate Committee, aser number 2-buba nung Program and Presentation Committee ta shima maparen nungloktsü. Aji oda senti mapang den taküm tenla pei tata shilem ayimjema inyakba ajanga, Jubilee sentong takok tulu ngua bener aruba atema sub committee tem züngsem ajak dang kanga dang pelaba shisemer. Jubilee tebur junga ajayangtsü asoshi timsür maparen inyaktsü nüngdaka lidang, lanur koinakati mapang aser nübu tajung agüja yaritepogo nenok ajak dang kanga pelaba metetdaktsür. Dilong ward yimteni anir yimsüsürtemi ama litepteka sala community hall den külemi yimten meyong osettsüset kechisa aka ajak amshitsü asoshi temelaba agütsüba den mapang ajak nung akümdong ka ama Jubilee dak sendakba maparen ajak nung shilem tajung agiba asoshi, agia nungitba asoshi kangasa pelaba shisemer. Jubilee munger chiyongtsü anepalua sorojoktsü asoshi nübu koinaka temulung lemteta shima nungloktsü. Yamaji nenok ajaki senti mapang tenlaba den nenok maparen tajung asoshi Jubilee munger ajaki nenok dang kanga dang pelaba aser kanga dang pelenba lemsateper. Jubilee amungtsü atema telemtetba anogo nungi tenzüker Jubilee mung amungba anogo tashi, Dilong Youth Association ketdangburtemi anir, züngsembur ajaki nüngdak ajak nung planning committee den ama liteba yariba asoshi kangasa pelenba lemsateper. Tanü planning committee convener ka ama koba Jubilee sentongtem akiyonga arogo, item takok ajak ya tang ni shinoksa shiogo, item jagi temulung sü shisatsü bener, asen Dilong Youth Association tenzüka nungita aruba agi iba sentong takok nung tembangtetba ibaji ajak dang lepshia, mepishia ibaji metetdaktsür. Melepzüng o jembir asü asünung, oda ka, mapa ka kidang o, aji atemtsübaji tera tebur majung asü asü agi ano, iba den Jubilee mung den sendaktepba aji maparen kar inyakner. Mezüngbuba nung, Dilong Youth Association küm 25 tashi inyaka aruba, aji tanü asenoki ajak jangja jangja asen tenük agi nguogo. Aika, iba dak to alia ano Dilong Youth Association-i ajangzükba aika den talila konang nesang anguba, aika ajateta inyaktetba jenti dang lir. Aji shir ajanga, ta süra bangla Dilong nung aliba tetsü tebutem, tsüraburtem, lanurtem, ajak külemi longjema temeimtep nung maparen inyaka aruba ajanga, iba jenjang ajakji asenoki ajangzüka arogo. Tanü Jubilee mung, 25 amungba küm amungba Jubilee mung nüngtem nung, ano May 2 aser 5 küm, Dilong Youth Association Golden Jubilee dak rangloker külen maparen ajak nung takok ngua bener aotsü asoshi, Jubilee Committee, Planning Committee ajanga, Dilong Youth Association nem sempet ka agütsüner, aser iba sempet agütsüba tetezüji, küm 25 tashi nenoki mapa tajung inyaka aruba do aji bilemteta, aser tarutsü aliba Golden Jubilee nükla dang yur külen, ano maparen tali tajungba, tayimjeba nung inyaka aotsü asoshi, iba sempetji Dilong Youth Association nem agütsüner, anungji tir yarua iba sempetji agizüktsü asoshi mepishir. Ano tatembang tiba aser ya kanga tongtibang maparen ka lir. Küm 25 Jubilee jangratema dang munga maparen ajak tembanga arogo. Joko tanü nungi shir Golden Jubilee dak rangloker Dilong Youth Association koma inyaka aotsü iba tangatetba nungji oda tetenzüker ka ama inyaka aotsü resolution ana bener arua lir, aser ibaji asen lokti tanü ibaji agizüka tarutsü nung item mapatemji ano tali tajungba tang nungi ano tali temerangba nung inyaka aotsü asoshi item resolution ana ji bener arua lir. Ni yamai azünger, mezüngbuba nung, Jubilee amungba nüngtem, ward telongtet nung, jana bendendak tesem, waste collection point, koika yanglua ali, item ajakji ernemshia, jana tai aser takong bendeta, balala bendeta bendentsü asoshi, segregate asütsü asoshi, pongtang box balala yanglua yutsütsü tanü Jubilee mungertemi lemteta ayur. Aji number 1. Tanabuba nung, Silver Jubilee Women tayimjem liba liyim den meten loka, Golden Jubilee nükla nung yur, May 2, 5 küm matongdang, iba tashi nungji, küm, asen ward ya, Mokokchung town nung, model ward ka akümtsü asoshi, Dilong Youth Association tongpu apur ka ser Dilong Yimten Aküm Kübok nüngdakba meratem agia inyaktsü tanü lemteter. Ta tanü resolution anaji, aji planning committee aserbo office ta külemi mentepa jembiteper külen, iba ternembaji bener arogo. Ya asenoki kodang development ta südir, asenoki tetia sen daktakrangloker. Saka sen agi masü, asenok civic sense ya dang junga develop sütetra bangla sen indokba dang nungi tuluba asenok iba jagi inyak aotettsü. Anungji sendakji dang rangloker masü saka asen liba liro asen yimya kechi koda liyonga aonungang, alimaji tebur junga kümdaktsütsü, alimaji süngjema yutsütsü ta asüba tangatetba nung asen temulung tepbaji tulu yura bangla, sen dang nungibo iba jagi mapa tuluba inyaktettsü. Anungji sen lenmangja menüngdaker ta masü, iba lenmangja bushitsü. Aji lenla kechi tensütir saka sa ajak denji tongtepratepa, ward develop asütsü atemaji inyakteptsübaji, aji mapangi tongja tongogo ta asüba tangatetba nung, iba tebilemba ana ya aji bener arogo. Inyaka aotsü atemaji joko DYA office ajanga mapang shidak nung committee ashimtsü akok, mesüra parnok ajanga asa tedong balala inyaka, iba nungji asenok Dilong Yimten Akümdong Circle-en yimteni iba nungji nungi ta yaria, asenoki mapaji inyakra bangla, asenoki nükla ayubaji aji asangsang nung bener arutsübaji anasa dang lir. Anungji iba tangatetba nungji iba resolution ya bener arogo, oda iba nungi metok meperi mapensaba kar lir bangla aji, oda tang asenok ya tembang mayudang aji jembiteper külen ayu nung tajungba asü ta bilemer. Anungji odang iba yabo takar dang tebilemba lir bangla odang lemsateptsü asoshi asüngdanger. Ajaki mulungra maya na? Ne? Odang ya agizüka yudi ne? Ta yamaji, melepzüngo yangji, atemer Tsüngremi Dilong Youth Association tali moajang. Noktsüba ama ajaki tajungtiba nung shilem agiogo, nenok ajak dang kanga pelar. Jubilee munger ajak ken tajung, nenok senti o aser tatishitsü takümtem ajanga moatsüogo ta amanger. Nenok sempet ano maneni Kibubar wadang aser lokti tenzükba wadang asoshi tali züngdaktsütsü onok sarasadem südi. Maneni pelaba ka lemsateper, shirnokisa tenla balala, temeim agi lemsatepogo nenok taküm, kibongtem aser telok balala ajak Tsüngremi talidang moajangma. Iba sentong ya temer lokti chiyongba mapang alitsü anungji iba temoatsü lemsatepba nung shilem agitsü Dilong Youth Association-i ajanga mepishir. Aser asenok tsüngsang tera majung asünung arrangement kar ser chiyongtsü ta parnoki lemsateper anungji nisung ajak Jubilee munger ajak chiyonger aotsü maneni mepishir. Tatem sarasadem, Watsü Sentila, Evangelistic Committee, Mokokchung Town Baptist Arogo. Iba anogo mapang asoshi ne dang sarasadema taba ama atangji, ozü yimti nung tasüba tenokdangtsü kecha makadaktsü, ozü Dilong Youth Association, tesüiba küm 25, oba parnok temeim telongjem ama litep nung, na tatemba lia ne takok temoatsü nung iba anogo aniba. Oba item tajung ajak asoshi onoki ne nem tenüngsang tetushi agütsür. Tesüiba lenirtemi anir, temeim nung ama litepa, kati ka taoba ta, ozü lima nüburtem ajungkettsü asoshi inyaka aruba ajanga, tanü iba küm 25 Jubilee takok ma nung arogo. Yisu item ajak tajung asoshi ne nüng asanger, oba sentong lenir anir, iba sentong asoshi ne dang sarasadema tenzükba, sentong nung Kibuba sarasadema, akotsür sentong nung shilem agir ajaki, na nungi anguba shisatsü, tapensa agi, shilem tajungtiba kitetdaktsüogo, ya asoshia ne nem tenüngsang agütsür, Tanü koba onoki o tajungtem angazükogo, Oba iba nungji rangloker ano tarutsü. Na iba alimai maruya tarabangla, alima dang junga tarabangla, 2050 küm ano, küm 25 jaja aor, Kibuba Yisu Golden Jubilee asoshi nükla nung yur jajadang, asüng nungi tenüker mera tasenba ka nung, tanü ama parnok tangatetba tajung temeimtep nung a malitepa, ozü lanur ajanga, tanü alima teraksa junga nung, tasü ta nokdaka yanglurtem, tayimjem liba liru nung, tanü angazükba ama, mapa küma inyaka aortem asütsü ne ozü lanurtem moajang mano, tanü yangi ne chirtem, yangi senepba pur ajunga, nai moaja iba sentong tatem tashi ani nungji, onoki nenem dang tenüngsang tetushi tulu agütsüra, asüng nungi tenüker mera tasenba nung, mangdang tulu parnok jajatsü, anema aliba arishi tajung, aser ajak dak alaka na metetba, na angatetba shisatsü nung parnoki ozü lima anitsü, lanurtem anitsü, nai maneni moajangma. Ya tashi Tsüngrem na onok nung tena, nai takok temoatsü nung ani nungji, item tajung ajak asoshi nenem dang tenüngsang tetushi ajak agüja, kümtetdakba Yisu taochi tenüng nung sarasademer Oba, ya ajunga nung nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen.